Lokal. Kinid daw ni Vice Mayor Carlos Fariñas sa di konseho at tulungan dahil tricycle driver dito siyudad Tilawaga gapoy ti mapaspasarana na nga to a presyo dahil produkto a petrolyo. Kunana kasapula na maaksyonan daytoy nga insigida tapno damot laang ti sangsang kamay sa panagsingir dahil ti pelete. I would like to ask the support of the legislative body, being the acting mayor, to see no kasano tayo nga matulungan dito tricycle tayo po at dito rising increase ti fuel po ket sigurado adun to ti problema detan baka isudan to ti mag-take ti initiative dan nga agi pangpangato da nga bukbukute dan iso sakbayan tayo basiten ta ti trending ket ak pangpangato ni so masapol tayo nga tulungan met ti tricycle tayo tapno uniform na met lang ti pinagsingsingir da po. Nupay kasay lalawag ni Honorable JB Bakiran na Chairman ti Committee on Transportation ang nakasarita na ti Presidente ti Asosasyon kat indinglay na nga day ti maangay nga emergency meeting dagitoy. Inay ni Bakiran nakasarita na pa ni Mayor James Brian Alcid ngam kunana na saysaya ata no mangipaayda nga umunay ti subsidiya para kay ti maapektaran tabarang temporaryo laang ti all price hike ditoy Pagiliana. Kanapay ti konsehal na rigat no mangipasada ti linteg tama nga na agsublimot laang ti presyo ti petrolyo. The FETAL, the Honorable Alwin Martin of Barangay 2, agkwada kano apo bise emergency meeting da kasi di nga rod medyo madanagan da ken da kamo no sa ti kwati sapol da although nakasarita kami din ni apo ni Mayor Brian Alcid nga no kumakaya tayo pa lang ti ag subsidy this but just a temporary ngamin na po Vice Mayor ket narigat met no ipasata itan so no Para ti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM